Selamat malam guys. Ya, ini kita tutorial cara buat kebab dengan pat langsung ya. Iya. Ini bahan-bahannya lotus dicampur selada dan timun bombay. Dan ini cara ngeraciknya guys. Saus cabai, ini daging sapi panggang ya. Iya. Mayones. Ya, alhamdulillah jadi satu. Ini di penggorengnya guys. Ini yang kedua guys. Sambil nunggu lempengan stainlessnya panas, ini harganya berapaan Pak satu Pak? 13-an. 13.000 ya? Iya, murah meriah. Oke. Yang keempat. Oke. Ini makanan kesukaan istri saya guys. Jadi dia mintanya sekali banyak. Tapi buat orang 4 juga sih. Hehe. Ya, yang keempat selesai. Canggih mbaknya guys ya, gak yang sobek-sobek. Kemarin saya nyoba sobek guys, mungkin karena bukan pengalamannya ya. Belum ahli, Pak. Iya, mungkin belum ahli ya mbak ya. Iya. Dan ini guys menunya guys. Wah, banyak guys. Hampir selesai guys. Mbaknya saya pending. Saya mau coba, alhamdulillah diperbolehkan guys. Sambil belajar, dulu kan ya juga pernah ikut kayak gini guys, buat kebab. Tapi dulu saya ikut frozen guys. Nanti buat di rumah nggak dijual di outlet ya. Cuma kalau ada pesanan saya buat. Nah, ini udah matang satu. Masuknya gini ya mbak ya. Iya. Oke, biar mbaknya aja yang selesai.